kjúklingavængir. Það er ekki alltaf að vera eitthvað fancy eða fínt sem maður slettur til að vera að fara út að grilla. Ég meina, það getur bara að taka góða kjúklingavængi með boltanum eða, eða bara að vera út í sólinni. Ég ætla að sýna ykkur auðvelda leið til að gera kjúklingavængi. Þeir eru mjög vinsælu erlendis og Íslendingar mættu nú alveg taka upp þá siði. Aftur ég komin með góða pokan okkar og ég ætla að setja í hann kjúklingana. Ég bara vill ekki að vera að sóða allt út með einhverju kjúklingasafa. Svo ég ætla að fara í hanskan. Ég ætla bara að reyna að koma þessu beint úr umbúðunum í pokan. Og þá auðvelt að krydda þetta án þess að fari einhver óhreinindi út allt. Þetta svona rosalega svona auðveldir vængir en þau þurfa að vera svona aðeins spicy. Vel kryddaðir. Og í þetta fer tvær teskeiðar Dijon sinep og það svona rífur í og gerir líka svona smá húð utanum. Tómasósa. Mörgum kokkum finnst það ekki kannski fínt en það líka svona hjúpar á. Þetta þar svona koma svona skemmtileg húð og aðeins karmelast. Ögn af soja eða vosesters. Svo til að fá hitan, þá reyna við þurrkaðan til í. Hann getur verið algjört eitur. Það þess vegna ætla ég að brjóta og losa mig við fræin bara í rusli. Og ég ætla að mylja þetta svona, til að fá svona skemmtilegar til í flögur. Það kom alltaf nokkuð fræ, svo þetta verður svolítið sterkt. En það bara eins og viljum hafa. Smá salt og pipar fyrir grunninn. Svo leynivopnið, það þarna svona fersk krydd í millum. Þetta svona nýjung. Þá svona, það ekki þetta gaman að vera með eitthvað þurrku krydd sem búin að vera marga mánuði eða ár upp í hillu. Aðeins að því. Við erum náttúrulega að gera svolítið svona kryddaða vængi. Það svona alveg ein góð eða tvær teskeiðar af papriku. Annað eins að karrí. Og ég setti aðeins ferskan pipar á hann. Ég ætla að setja aðeins að þessu þetta, þeir eiga að vera svolítið kryddaðir hjá okkur. Þá erum við komið svona megnaði kryddaðir hjá okkur. Og ég ætla líka til að þetta hjúpist og bindist betur. Að þá góð ólífolía. Og það svona raunir gerir þetta verkum að þetta festist ekki alveg heldur mikið við. Við erum komið kryddin, við erum komið sætuna, við erum komið með viðlóðina úr tómasósuna því. Þá viljum við fá ferskleikan úr ferskri sítrónu. Það kemur ekkert á mót við ferskan sítrónusafa og börk. Það ekki búið að finna það upp í dósan þá. Og svo viljum við náttúrulega fá safan líka. Svo við erum rauninni alltaf með eitthvað sætt, eitthvað súrt, eitthvað sterkt. Náttúrulega salt og pipar. Og ég ætla að fá að setja í þetta smá vorlug. Það svona mildur, þess vegna er hann góð í svona hluti sem að að borða beint, þetta verður náttúrulega ekki beint eldað, þetta svona aðeins bara karmelast. Nú sleppa græna hlutunum, þetta nota hann í salatið eitthvað. Ok, þetta var nú ekki langur ferill að gera hérna eins og salgera kjúklingavængi. En núna þurfum við bara að lifa öllum kryddunum að komast. Svo það bara hrista. Og nutta. Það, við getum náttúrulega ekki haft þannig að það sé karri í öðrum meginn og til í hinum meginn. Svo þetta verður að fá að samlaga, sagðis. Núna erum við búin að gera góða marningu, þá þurfum við undirbúið að grilla hjá okkur. Góðir grillarar, þeir eru náttúrulega aldrei með brennt kjöt. Út að það er bara getur þess að vera krabbameinsvaldandi, segja sumir. Svo við undirbúum grillið að við viljum koma helst rendur. Það svona merki góðan grillara. Það ef að nær grillröndunum. Eins og í svona fínum myndum og svona steikhúsum erlendis. Svo undirstaðan að hafa hreint grillið og pensla með olíu. Og þá er líka festist það ekki við. Núna erum við komin með vængina okkur góða. Og við viljum frekar eldið aðeins lengur á vægara hita en að brenna þetta. Ég fer bara í hanska. Og frekar að háan hita fyrst, svo lækka niður. Og ef það fer að kveikna í, þá ekki að því að setja smá vatn á eldinn. Það bara gufar upp.
Þá eru kjúklingvængirnir í. Svo lækka aðeins hitann ef þarf. Núna ætla ég að standa við þetta og snúa þessu regla. Þið þurfum ekki að fylgjast með því. En þetta er svona góð klukkutími. Og ef þetta fer að brenna, þá aðeins smá vatn eða við lækkum hitann. Núna eru kjúklingvængirnir búin að vera hjá okkur í góðan klukkutíma. Ég frekar búin að leiða þeim að vera lágum hitann háum. Þótt að þeir eiga ekki að vera brenndir, þeir eiga að vera þarna að brúnast aðeins. Maður getur athugað að hérna í stærsta hlutanum á ekki að vera bleikur safi. Þá verður bara tilbúnir. Þeir eiga að vera juicy en ekki ofeldaðir. Þá segir við bara kjúklingavængir með smá ögna til í. Klárt.